Léon, le nuage qui rêvait de toucher la lune. Léon était un petit nuage, un cumulus plus précisément, tout rond et tout blanc comme un gros coton dans le ciel. Chaque soir, quand le soleil disparaissait, Léon regardait la lune, qui brillait très haut. « Oh, comme elle est belle la lune !» murmurait Léon. « Si seulement je pouvais la toucher !» Mais Léon savait bien qu'il ne pouvait pas monter si haut. Les cumulus restent bas, tout près des arbres et des montagnes. Un soir, alors qu'il rêvait en regardant la lune, une petite lumière clignota près de lui. « Bonjour !» fit une voix toute douce. Léon regarda et vit une toute petite luciole qui brillait dans la nuit. « Je m'appelle Lucie, » dit la luciole. « Bonjour, que fais-tu ici ?»« Je crois que je me suis perdue. Mais ce n'est pas grave, je retrouverai mon chemin. Et toi, pourquoi as-tu l'air un peu triste ?»« Je ne suis pas vraiment triste, mais je pense à mon rêve. J'aimerais pouvoir toucher la lune, mais je ne sais pas comment faire, » répondit Léon. Lucie sourit. « Je vais t'aider. Suis ma lumière. » Léon suivit Lucie, qui volait de plus en plus haut dans le ciel. La lumière de la luciole dansait comme une petite étoile qui bougeait vite. « Tiens bon, Léon !» cria Lucie. « Je t'aide à monter vers la lune. » Mais, très vite, Lucie devint fatiguée. Ses ailes étaient petites et le voyage était long. « Oh non, je suis trop fatiguée et il y a moins d'oxygène là-haut, » souffla-t-elle. « Je ne peux pas aller plus haut. Désolé, Léon. » Léon regarda la luciole avec gentillesse. « Merci d'avoir essayé, Lucie, » dit-il doucement. « Peut-être que je trouverai quelqu'un d'autre pour m'aider. » Lucie hocha la tête et disparut dans la nuit. Léon regarda la lune encore plus fort, en espérant trouver une autre solution. Le lendemain, Léon flottait tranquillement quand un bruit de moteur résonna dans le ciel. Un grand avion argenté apparut, filant entre les nuages. « Hé, petit nuage !» appela-t-il. « Où vas-tu comme ça ?» demanda Léon. « Je m'entraîne à faire des pirouettes dans les airs et à être plus rapide, » répondit l'avion. « Et toi, que fais-tu ?»« Pas grand-chose, justement. Moi, j'aimerais toucher la lune, » répondit Léon. « On va tenter quelque chose alors. Monte sur mon dos, je vais t'emmener plus haut. » Léon s'accrocha sur l'avion et ils montèrent ensemble au-dessus des collines, puis au-dessus des plus hautes montagnes. Le vent sifflait fort et les nuages devenaient plus rares. Mais soudain, l'avion ralentit. « Je ne peux pas aller plus loin, Léon, » dit-il. « Les avions volent haut, mais pas assez pour atteindre la lune. » Léon soupira, un peu triste, et remercia son ami l'avion. C'est alors qu'un nuage, fin et élancé, descendit vers lui, presque transparent. « Bonjour, petit cumulus, » dit-il d'une voix douce. « Je m'appelle Cyrus. Je suis un nuage, Cyrus. Nous vivons tout là-haut, près des étoiles. » Léon leva les yeux, impressionné. « Tu es si près de la lune. Tu crois que je pourrais monter là-haut, moi aussi ?»« Bien sûr, » répondit Cyrus. « Les nuages peuvent changer, si tu le veux vraiment. » Cyrus montra à Léon comment trouver des vents ascendants qui le pousseraient vers de hautes altitudes, puis comment il pouvait s'étirer, s'allonger et devenir plus léger que l'air. Petit à petit, Léon se fit emporter par un vent, puis perdit ses formes rondes et devint un nuage fin et vaporeux. Il monta, monta, monta plus haut qu'il n'avait jamais volé. Et là, juste devant lui, la lune, immense, argentée, lumineuse et avec un visage. Elle lui souriait. « Bonjour Léon, » dit la lune. « Je t'ai vu grandir, changer et voyager. Tu es bien courageux. » Léon sentit son cœur de nuage se gonfler de bonheur. Il n'avait plus besoin de la toucher. La voir sourire lui suffisait. Après un long moment, à discuter avec la lune, Léon redescendit doucement. Il reprit sa forme de cumulus et retrouva son confort rond et moelleux. Il était heureux. Il avait appris beaucoup de choses durant ces quelques jours. Et chaque soir, il levait les yeux. La lune était là,
Il ne le voyait pas, mais il savait qu'elle lui souriait encore.